Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ya. Apa ya, apa ya? Mega Bintang. Sè trainingan ta' katowan dâlem. Iyâ, bensin kadhi. Bu, di bârin 17. Bâri' sè 17 kok jual 16 lah. Masuk akal. Kena ranting. Oh, bân anu. Bân bânnè ranting berarti anu, bân. Apa namanya? Jhâ' tegghu' cèla' jiyâ, jhâ' adhep è adâ', Cong.